Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ak kaati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuak kadongan na hinahulongan di bagasan guarne tuhata Jesus Kristus, barita na uli dihita di bagasan Minggu patuluhon dung Trinitatis sa darion, di tanggal 20 Juni 2021. Imana tersurat di 2 Korin bidu onom ayat sada sahak rodi ayat 10. Sonon ma tersurat di si. Na mangapoi dohami akadongan pangula asa unang magopo pajalomuna diasin rohani debata. Ai didokdo ditiki parasia doho hutangihon jala diari haluau doho hurupi. Nuaing matongon tiki parasian, nuaing maari haluau ni. Dang mangalehon pertutuan hami dia giahape, asa unang hasurahan tohron nami. Di nasaluhut hau upatuduhon hami, diri nami son akkanapo sone bata, di bagasan habengeton gudang, di bagasan akkahaporsuhon, hasusaan dohot hagugutan. Dina hona pukul, dina tarhurung, di bagasan haguturon, di halujaon, di makarnimata, di parpuasaon. Di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotuan, lebas roha dohot habasaron, di bagasan tod di parbadia, di bagasan holong ni roha naso marpangasi. Di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugun ni debata, marhiti-hiti, sinjata hatigoran, di siamun dohot habirang. Mamulus siyan hasangapon dohot haleaon. Siyan na berita na roa, berita na denggan. Songon akka na mga luhon hape parsitong do. Songon akka na so tinadda hape na tinadda lo. Songon na naing mate hape na mangulu. Songon akka na binunung alay dada na mate. Songon akka na marsak alay totong do parroha nalas. Songon akka na pugus alay torop do si di pamora. Songon naso paradongan hape saluhut do di kongkom. Ido sahana. Hamu akadongan na hinahulongan di bagasan guarne tu hatta Yesus Kristus. Dus dohita diadu penidewata si jalo asiroha dohot paso-paso ni debata. Atik pe marasing-asing ragam doho pangalaho ni pasu-pasu na tajaloi sian debata. Alai na jelas ikon parhatopotot tado babua dia do pendebata kita adalah penerima berkat karunia na pinasaan na tuhita itonga-tonga ni lutong. Ido na perjulu sehali na naing duhoron ni Apostol Paulus tuhita marhiti-hiti hata debata na manayong kita na tatangihon di bagasan tikon. Alai mulutadok si jalo paso-paso duhita dia do pendebata dia mahorwa rumang ni paso-paso na tajalo siya debata. Hai pason na sahat duhita ido paso-paso na tajalo. Gugo hahipason pikiran dohot akaragam na asing na subuhi tayo bilangi ido rumang ni paso-paso ito nga tonga ni ulutta. Akka parsikola, akka yanakon na lulus siya na parsikolan na monang di akka ujian perguruan tinggi negeri tong do yakka paso-paso na siya debata. Alay dada doh nota akka na samunangi di perguruan tinggi negeri dang dohoti majalo paso-paso debata. Mungkin cara lain Tuhan akan memberikan paso-pasuna di pasikolan na nain yahan ni akka pasikola. Hamak kadongan na hinahulungan mulutajalo do paso-paso di debata. Ahado respon. Ahado reaksita. Ahado na yung duhonot tadi si. Apostol Paulus madok ditrupuk jamita sa darion. Dang mangalehon pertutuhan hami dia giahape asa unang hasurahan tohonan nami.
basa-basa asing roha pasu-pasu natajalo siya debata unang gabi partutuhani tuhalak unang gabi bura-burai tuhalak terlumubi ng tudirita unang gabi hasurahan hita hinorhon ni pasu-pasu natajalo siya debata alay ikkon parhato bototta doi ikkon ulahonotta doi jala bahinotta marparbue babua ng tajalo pasu-pasu siya debata ido na paduahon na naing dohonon ni jamitaon tuhita songon na pinasahan ni Apostol Paulus tuhuria Korin sada pasu-pasu na niakuan ni Apostol Paulus ima ala dipilit ditudo dijo di bata ibana gabi na posona gabi pangula ni debata atik petakas tu taboto isi do si Paulus ibana nahya mangalutu jolma ibana nahya mamunu jolma ibana nahya mangguturi hala Kristen doho akana asing alai di sisa-sisa ninggulunai di hamraton ibana do pabua dipakai di bata ibana gabe pangulana dipakai di bata ibana gabe na posona mamaritahon berita na uli ido di perhatopun ibana sada pasu-pasu na masay arga itong-atong ni nguluna jala ima ubahido ibana diayak opati dina saluhut hupatudo kami dinami songon akkana poso ni bata di bagasan habengeton gudang di bagasan akka haporsuhon hasusan dohot hagutan songon na poso ni bata songon pangulian ni bata ibana dirajumi ibana do pabua nasolias ibana siya akka hamaolon ningulo dirajumi ibana do nang pendang terpilit ibana gabi ula-ula ni bata gabi na poso ni bata alay markati pasoring do akka hamaolon na nialaman na saliling di pakubasyon na gabi perbarita na uli alay ahado sinjata na pinatupan ibana di bagasan ng pakubasyon ni adong kata kunci na masyarga ima di ayat 4 dohot di ayat 7 ima nerot na di bagasan habingutan gudang di 7 di bagasan hagugun ni di bata marhiti-hiti sinjata hati koran di siamun dohot habira Paulus dang mengalu-alu tuna asing dang margatung tuhalak alay bulus do ibana pasahato dirina mga sahon gugu hati koran dohot waso ni dibata huhut mian ibana di bagasan habengeton kesabaran ningulu atik pe markati pasoren di bolus ibana persoalani hamaloni alay di tetap tegar semangat dia sia do ido ibana songon akkana so tinadda HP na tinadda do songon naneng mate HP na mangudo dido ido hala ibana seolah-olah sudah mati nunga mate alay tetap di bana tigar mangulo adik pe ido hala ibana dang margogo alay bana totong margogo nang pe dipikir hala iban dang margello alay totong di bana patuduhon semangat duho gogo ala dipakibana dipangsah ibana gogo nasian debata dia tidak mau menjual persoalan kehidupannya dang di tiga-tiga hunibana hapor suhol nadong ibana ya di ibana marsahid alay dada di pabuo ibana asa dirupi hala ibana ala ni ojar ni holong ni roha ni siya roas ni huriai ido di jalo ibana gabi semangat ni baru dada alani namang ido ibana doho namar tiga hon sahid ni ibana alay mga sahon gugu ni bata jalo ibana do pangurupioni jalo ibana do bantuan siya ruas ni huria namak kaholong ibana ala denggan ibana patupa ulaunin ala mga sahon tot di perbadia ala di bagasan holong ni roha naso marpangas ibana lahu patupa ulaun nai di bagasan pamarita honon di baruta nauli
Hama kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sudido hita gabi pangulani debata. Terjodoh sudi halak Kristen gabe dongan pangula rekan kerja Allah na poso ni debata berbagai jenis profesi yang kita miliki. Maka apapun profesi kita saat ini, baik sebagai guru, baik sebagai perhalado, baik sebagai pegawai pemerintahan, apapun yang kita miliki, itu juga kita terpanggil menjadi napos sonebata, pengula rekan sekerja Allah. Nama jalo tohonan sia debata. Tohonan na arga nata jalo ima muluta jaha di surat ni Petrus nama dok. Hamalimon naraja. Jemaat yang imamat yang rajani. Ido pajun di debata tu hita. Imar hiti hajon sungata songon halak Kristus. Alani i profesi nata miliki ulaw nata jalo manang ahape nang may pakyotta gabi saluran berkat gabi pasu-pasu tu halak na asing. Unang gabi hasuran hita hinohon i unang gabi tabahini gabi pertutuhan tu halak na asing itu ngatongani nulukton ari alai gariada bainotta may gabi puji-pujian yedo pendebata alanido menghutu apostol Paulus ahado ciri-ciri ni halak na gabi pangula ni debata mulut jaha turpu na berion do ibana ma parjolo mangaruti ulawan na pinasah ni debata. Sekecil apapun pekerjaan yang diberikan kepada kita, itu harus kita pelihara. Itu harus kita lakukan. Mangaruti ulani. Dalam Paulus madoktu si Timotius sahat ula tohonami. Na paduahon molo di pasak debata tu hita ulani unang gabi pertutuhan. Unang ta hagijak koni. Jangan kita menjadi sombong ketika kita menerima berkat Allah dalam kehidupan kita. Alai tabahin mai gabe kesempatan untuk menjadi berkat bagi orang lain. Menjadi berkat bagi banyak orang yang membutuhkan kita. Karena kita diberikan Allah anugerah dan berkat yang setia, yang berlipat ganda dalam kehidupan kita. Ido nanaing pagadahonotta. Unang tabahin ni gabi mamuray halak. Unang tabahin pasu-pasui gabi maben halak. Pailahon halak. Do maben halak gabi menderita. Alay sabarina naing may bahinotay gabi pasu-pasu tu halak. Ala naung tajalo siyan ni bata. Hamwa kadongan na hinahulungan mulut adok nakin sudidu hita majalo asin rohani debata. Atik pemara singasing. Alai adong dosada na istimewa na tajalo bersama-sama siya debata hataridaan ni pasu-pasu naung pinasahan na tuhita. Jala sudi hita majalo pasu-pason. Ima asin rohani debata marhite Tuhan Yesus Kristus tuhatay nagabe si palua na buwan haluaon ito nga ni mulutta. Tuhan Yesus na sumiyahod dirina mate di hal pinarsilang tarpaja libana alay monang libana alay mula manguri libana gabe mabuak kita tu haluaon na pinarari ni debata. Asa kehidupan Yesus menjadi teladan kepada hidup kita. Yesus Kristus na mabuan pasupasi gabe telada dui nang disudi gulmit ni ngulun solma nadong di portibion. Yesus na manaw na porsuk, Yesus na diicahi, Yesus na ditijuri, dipastapi, alay di ibana miyad do habing ito ni lahu manaw na porsuhon na sahat ibana ay marhiti-hiti ido ibana gabi monang di hau pinasilangi di pamonang debata maralohon akasubiani portibion. Hama kadongan hitape sonib ng Apostol Paulus natalami sinuaingon na nilaman ni Apostol Paulus
dan sediai martibakon naung tinaon ni Tuhan Yesus. Dak sadia do pe natatao sinoingon martibakon na tinaon ni Yesus Kristus. Alai nang pesongoni. Di pergugui di batado hita. Ala mangasahon ibana. Alamian hita di bagasan habengeton. Di bagasan muluton. Nang petaburu saluhu nai. Alai ikon mangasahon haguguon ni debata. Mamulu sian hasangapon dohot haliaon. Sian berita na roa dohot berita naringkan. Songon akana mengalihon HP parsitong do ido na masa tudiri ni Jesus laus ido masa nang tudiri ni Paulus nang sonima nang tuhita di bagas sa mulutong. Hamak kadongan na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Yesus menjadi role model gabi tiruan di bagasan mulutta. Yesus gabi contoh teladan sitirot tamay itunga-tunga ni mulutta marhite-hite ketulusan hatinya melakukan pekerjaan yang diberikan oleh Allah karena dia merasa dirinya telah dipilih, ditetapkan dan diutus ke dalam dunia ini. Yesus tidak mau bekerja setengah hati, tapi dia betul-betul bekerja sepenuh hati, bulus mulaulaun. Na bayan asa teruli halak di lasnya roha. Pekerjaan Yesus selama di dunia ini betul-betul dia lakukan dengan serius, betul-betul dilakukan dengan tanggung jawab, dan dilakukan dengan sepenuh hati. Penderitaan yang dialami mengakibatkan kemenangan bagi dirinya dan kemenangan bagi kita. Laus ido nataida na kingani diturupu epistel di Job tuluk lalu ayat sada 1 ayat 10 sada. Job na menghadapi ragam ni hamaolon mulut abereng mulut ajaha buku jopi mago artana mago udang akka hapursuhon nani alaman ibana alai tabereng ma di ujung ni ulunai di bagasang ulunai mo nang ibana marlohon salhu nai ala mangasahon habengeton dohot haguguni di bata subiak kadonganna madu ibana tinggal huma Tuhani dohot nangiak tanah pe madok dong sarepe na pe tinggal huma Tuhani alai ahiro ibana sa debatado na tonggi sa debatado na pait pinujima Tuhani. Inilah hidup orang Kristen. Odong runi halak Kristen na makatidakon waso dot hagugon ni debata. Ternyata dak sudi hamaolon na masa di ngulut tahun mabay kita gabi madebu gabi dau sian debata. Alai buido hamaolon na masa natalami sinaingon gabi tangga manis untuk memperoleh kesuksesan. Bisa saja kesulitan yang kita alami saat ini menjadi tangga naik mencapai kesuksesan. Doa seroha na pinasa debata asal matotong hita mian di bagasan habingeton dohot hagugoni debata. Monang dusudi akka na porsyai ala mangasahon debata di bagasan uluna dan tidak mengandalkan kuasa-kuasa dunia ini. Tidak mengandalkan orang lain, tidak menjual penderitaannya, dan martiga-tigahon hamaolon na ibana, alai makasabapuni dohot makabegetoni di bagasan uluda. Hamakadongan alani masai apido topik ini minggu, topik ini jamita sedarion, pakubasion nagok holong, ido natatiru sian ngul ni Jesus na makubasi di bagasan nyojar ni holong ni roha. Ido na taidia sian ngul ni Apostol Paulus mangulaw-ulaw na nyojar ni holong ni roha. Pakubasion na gok holong. Pelayanan yang penuh dengan kasih. Nang hitape. Taula maulaw tai ala titipa betu hita manang ahape natajalo sa debata. Taula may nyojar ni holong ni roha. Unang asa di pamurda-murnak halak kita. Unang di sanjung-sanjung halak kita. Alay marhite udo tai na meti natabaheni asa marsangap
guarni debata. Asa maramulia debata. Asa tabba bilangan yakana porsea, marhiti-hiti pakubasyotta, marhiti-hiti ulaotta, marhiti-hiti propesitta. Unang gabi mara, unang gabi pura, unang gabi hailaw ni di bagasang ruta, di keluargata nang ditonga-tonga ni huria. Alaning terjuma hita hape gabi na poso rekan kerja perhubas ni bata di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni ulaun, di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni bangsota marhiti-hiti silehon-lehon na maraneka ragam di bagasan mulut taong. Amin. Martanyang mahita. Hupuji hami maho ali Tuhan nami na mamakuling hami di bagasan tikyon barita nauli na hujalo hami. Di paingot hodo hami asa totong huha porsay hami totong do di juho hami gabi panean paso-paso hijalo paso-paso na pinasahat mo di hami ali debata nami. Alay paso-paso na masabalga asin rohan na masabalga di bagasan nami ima marhiti-hiti naong ni nilihon mo anak mo Tuhan Yesus Kristus roh tu portibion peluan hami sia dusa doho sian hamatian. Ali di bata jahuba marhiti-hiti pakubasio ni Tuhan Yesus nyojar ni horong ni roha ido mabaik kami teruli di pasupan. Lausonima ng halak Kristen asa totong makhubas mangula nyojar ni holong ni roha manang ahape profesi, manang ahape jabatan, manang ahape ulaon na pinasahat mo tuhami na yang gabi pasu-pasui tu halak nasing hamuliao di guaramu jala puji-pujian tutu ragamdo akan hubulusami hamaolon parokilon di pajuomu di hami son pangula son naposom alay naing mahami di bagasan habengeton dohot marhiti-hiti kuku na siyan ho doho siya tod di purbadia laho mangrubi hami laho pasidikon hamaolon di nguru nami mauliate madiho Tuhan nami paragugui mahami totong laho mangruti akaragam ni ulun nami di tonga-tonga ni keluarga di masyarakat di huria di bangso doh negara nami asiro hamdi hami sesa dosa nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.